ke ini sinjak borok mani khoptui je birkom jamatia tabuk bo nok borok ni bokhawo kathang logi gese samungklaina rok bro nani nang tabuk yong ni bisingo khoroksa leader MDC TTG hapangni busuk jorotui o borok haijai je logirnani next generation sarani chaidok nai nang puja tu belai hambai tai tini sengoro nukha je sini bisingan khoroksa sini okrabo kukti busang khanaka seng asanya sekang khoroksa o ha do phani bagai jobak khainai khub belai ke kubi kathar sini khoroksa adong botini samai basa kari kha haipano angobono sanamu sungo je bini sacrifice obo magnang thangniya ini aboni buthai hisabai sing tini kubangma result sing manka ini naite sing tabu o generation phai sopaikya tini obono sing kaisa bini je sacrifice khaimani obono sing kaisa soromung hisabai sini sikla tabu sing tabu jara sikla boys sonai ba sini je next generation sing obono ko kasana mu songo ang sini je ukluk tomai rokto sing kubangma lamati sing sobak khaimani phiaba sobak khaimani abo jata fruitful naijat jata sing buthai manaijat amai joba sing sini je senior ni bisingtui okra ni bisingtui sing khaimani abo hikano sing next generation ni borok logo bono sing kok kasanai je sing je mansa sing tau sini bubagram leadership sing tau samung khai tongo phiaba sing tabu obono sini bonna harmung tongna nangnai je sini hano sing bahike sing agami dino sing tebo je borni je thirlangmani okorono sing tebo muitu khlainai jeng sini next generation thani bogono sing kok kasanam busong je jeng je bong thino sing haino magrang khebinani ya sing agami dinobo mohaite bo sing jobak khlainani bagai sing hado phano sing tai kono dino kombonani riya amai sing samai sing tangi tebo sing samung khlainai abo se sini jrebo ba next generation kok kasanam busong ambai